Dwi'n ailgylchu, mae gennym ni fin ailgylchu sy'n mynd allan unwaith yr wythnos ac bin gwastraff sy'n mynd allan unwaith bob pythefnos. Dwi'n didoli'r plastig a'r cardfwrdd mewn i 2 fin wahanol ac hefyd yn gwarhanu gwastraff bwyd hefyd. Dwi'n credu bod ailgylchu yn hynod bwysig a bod angen i ni leihau ein gwastraff cyffredinol. Dyn ni'n treialgylchu popeth dyn ni'n gallu yn y tŷ. Maen nhw'n casglu sbwriel bob pythefnos, ond mae'r ailgylchu yn mynd pob wythnos. Felly dyn ni'n gwahanu'r gwastraff bwyd, y plastig a'r gwastraff sy'n weddill mewn bagiau du. Dwi'n ailgylchu cardboard, papur, dyn ni'n ailgylchu bwyd sydd wedi mynd i gwastraff hefyd, so dwi'n meddwl bod yn pwysig wneud. Dwi'n ailgylchu, dwi'n gweld ailgylchu yn rhywbeth bwysig iawn. Mae angen i ni cadw gofal ar faint o sbwriel i ni'n creu. Erbyn hyn mae bron popeth yn gallu gael ei ailgylchu. Mae 2 bin gwahanol gyda ni, felly mae popeth da ni yn gallu ailgylchu yn mynd i'r bin ailgylchu. Ni hefyd yn defnyddio biniau ar gyfer gwastraff bwyd hefyd, a dwi'n dysgu fy mab sydd yn 6 mlwydd oed hefyd i ailgylchu. Rydw i'n ailgylchu Sir Ddinbych yw'r awdurdod lleol gorau yng Nghymru am ailgylchu a un o'r goreuon yn yr Deyrnas Unedig rwy'n credu. Da ni yn ailgylchu unwaith bob pythefnos. Da ni'n rhoi papur a gwydr mewn un baid bin a bwyd mewn bin bach arall. Wel, dwi'n trio fy ngorau glas i wneud, chwarae teg, a mae Cyngor Sir yn gofalu bod nhw'n rhoi bin moren i ni ddal y bwyd, a bin arall i ddal y papur, a bin arall wedyn i ddal pethau'r ardd, a bin arall wedyn i ddal plastics a pethau tebyg. Byddai'n gwneud compost fan hyn wrth gasglu parion, llysiau a ffrwythau a rhoi gwair o'r gardd ynddo fo a'i gymysgu fo. Dyn ni'n ceisio ailgylchu cymaint ag y gallwn ni neu ail ddefnyddio. Dyn ni'n defnyddio ac yn derbyn llawer iawn o bapur, felly rhaid ailgylchu hwnnw. Dyn ni'n malu hwnnw'n fan a ffeiriant ac yn pecynnu bocsys ac yn anfon nwyddau i ysgolion gan ddefnyddio'r papur hwnnw. Hefyd ailgylchu bubble wrap ac mae hwnnw yn cael ei ail-ddefnyddio drwy ddanfon nwyddau. Bocsys, blychau, bob mathau o gynhwysyddion, dyn ni'n ail-ddefnyddio rheini. Does dim yn cael ei wastraffu yma. Dyn ni hefyd yn derbyn nwyddau ac yn prynu nwyddau o Gymru lle mae'r gwneithurwr wedi ailgylchu. Ailgylchu defnydd, ailgylchu tyniau, mae genwaith gyda ni o dyniau bisgedi. Mae'r rheini'n hardd iawn. Ailgylchu llechi. Mae llawer o nwyddau wedi ailgylchu llechi a'r gwneithurwr wedi ailgylchu cerrig mân.